Poosa aantu inaya pitikwa wo yaye momilalo ya oshowo okukala ngaa ando muli moosa ndele otamu yolayola omipwapwala. Omipwapwala ndishi oondjola ngaa ndhiya dhaana esiloshimpwiyu oshowo okutya oshoka moompito odhindji egumbo ohali yotwa po. Aawambo otaya longitha oshitya otaya yoto. Egumbo ohali yotwa po sho taya tema oosa dhamwene gwegumbo. Iimbale nee nayo mbi hayi yiwa nayo koosa oshoka aakiintu ndishi ihaya ende owala nande otayi koosa ohayi ngaa noshimbale. Iimbale mbyono ihayi siikilwa yo ihayi taambathanwa. Ando sho omuntu tayi koshitondoka ena oshimbale she opuna gumwe temu yakula aaye ohayi tulwa owala pevi kungoka eyi humbata. Nandi tameke nee ngeyi kutya anuwa nale aawambo oyali haya yungu oosa omasiku giiyalula opo ku keelelwe eso lyaataandele. Ombila nee yanakusa ngele oya lala ya fulwa ohayi shigakanekwa oshidhime opo eso lyaataandele mezimo lyanakusa. Opuna wo omilandu ndhoka dhina okulandulwa uuna aantu taya yungu oosa kashinasha nee kutya odhomuntu omukuluntu nenge odhomuntu omushona opuna ngaa omilandu ndhoka hadhi landulwa. Esiku nee lyoshitondoka hegona yanakusa oha tema omulilo ngono hagu kala gwa tema esiku kehe oosa dhili momutumba. Ngele dha hulu opuna ngaa shi hashi ningwa po. Omitoko hadhi yukwa sho handi uvu. Ya ngele omukulukadhi oye nee asi ngaashi omupuli ta pula omulilo ohagu temwa pelugo ihe hapomasiga mpoka ali ha telekele. Ya omasiga nago ohaga yangulwa kuhegona ngele omukulukadhi okwa si. Opuna wo iinima oyindji hayi hayi ningwa po. Oshafa shili ngeyi kutya ngele nee tashiya pompito ndjono yiinguwo yanakusa tayi thigululwa, hegona oye ha kutha po sha tango omanga aantu yalwe inaaya kutha po sha. Hegona nee omuntu ngele omukiintu ye pamwe okwali omutungigumbo okwafa ngaa ha kutha po oluyo luusila nenge yamwe ohaya ti oshuma shuusila, ongalo ndjono hayi thitha, etiti nokayiga kayo, ayihe mbyono ohayi kuthwa po kuhegona. Oonkuluhedhi odha yoolokathana nee paenyapilaka ndhoka hatu popyeni oshoka otashi vulika shoka hashi ningwa kOndonga hasho hashi ningwa kUukwanyama, sho shono hashi ningwa kOngandjera nokOmbalantu otashi vulika inashi faathana nonande hegona okwafa ngaa ha dhana onkandangala olundji aluhe piituthi mbyoka yoombwinayi. Ngele omusamane oye a hulitha nena omulilo otagu temwa poshinyanga shokehale ashike hapeziko lyoshito. Osheelo shegumbo nosheelo shoshinyanga ohashi shigakanekwa iiti eta pu panunwa osheelo oshipe mpoka tamu pitile aalilasa. Otandi tumbula po ashike iinima oshoka opuna iinima oyindji hayi ningwa po poosa. Omupuli okwa pula aluukilila oshinima shimwe ihe onda tumbula po ngaa mbyoka. Ngele owa hala nee uuyelele owundji kiikundathanwa onkene ano landula epandja lyetu koYouTube oshowo koFacebook opo tu lafululeni okandjila hoka ka thita koonkuluhedhi dhAawambo. Tse tatu ilongeni tse tatu longathaneni wo.